Honarebo Dickson Kateshumbwa ori omuny'eishengyero wa Sheema Municipality arugireyo kurabura abateezi b'akaruuru okuranzya hare aha nteera y'akaruuru obwe barikuronda abeebembezi abashoboorokiirwe kwonka omwebembezi Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni yaaba yaayorekire obukozi taine okucwibwa entegye. Okurabura oku omuny'eishengyero wa Municipality ya Sheema Dickson Kateshumbwa Yaakuhayo obu yaaba naatandikaho omu butongore okuronda obushagiki bw'ekishangya kye ekyakabiri omu waadi ya Rwenshama, Ndeebo, Itendero hamwe na Kinyasheema zoona omuri Kagango Division. Ku bataine kucwa entegye abo abeebembezi abaareebirwemu engyesho z'okuba abakozi abatari baryarya. Omwebembezi, Omwebembezi arikunywana kandi arikurundaana. Mbwenu niinyenda kubasaba aba Kanyina Sheema niimanya ekyanyu. Batakaababeiha politics za propaganda ez'okubeherera mutakaziikiriza zikatwiha aha muramwa. Beitu bo bamwe aha beebembezi b'ekibiina kya NRM omuri Sheema Municipality beehanangiriize abateezi b'akaruuru ahari oru Okuteera akaruuru ak'ekibaro. Haine ahi ndikukwata kandi haine ahi ntakwita. Mbwenu abantu bangye mutusariremu. Mbwenu nimwenda ngu munisiparite ebe kimwe, bagume nibarabamu beekoreire ebintu barikubitooza omu noosi, oriya arabemu enguudo itwe tuziine naatoora omu south, reero itwe tugumire aho ninga turye ebyaragara emotoka yaaba neeheta hariya aha Rwakitagata. Haine abaipuriire nibagira ngu bo beegamiire baasi. Okwegamira baasi. Waaba otari mu baasi munda, baasi yaamara kusimbura tokuguma ahansi. Hati baasi egyo mumugambire ogwo areke kugyegamira, Kateshumba akakondakita emyanya ekirimu. Aije ataahe omu baasi, Kateshumba amworeke ah'okushutama. Kwonka areke kwegamira baasi yaitu ekasimbura akagwa omu mipiira y'enyima ekamwita akatugwisiza akagwa. Atyo Sipiika wa Munisipalite Stephen Katwiromunda hamwe n'omwebembezi wa Meeya Lukia Nakaliisa nikwo kushoboororera enkora ya gavumenti oteireho n'okugumya ku entima entunguuka ya munisipalite etandikire n'omuny'eishengyero Honarebo Kateshumbwa. Eri eirwariro tirikira kuzaana. Agiire omu bajeti yaagira ati, Yashaka ekintu ky'okugamba gavumenti ngu gavumenti ekozire, itwe turugire ogwo ogu deputy mayor ou naaheza kureeta aha. N'akanisa Rukiya abaingi baabaire batakumwetegyereza. Ka mbashoboorore. Ebyo ebikozirwe, memba wa paramenti, nyowe na Nakalisa, nyowe sipiika, nituba tutegyereize Kateshi. Yebembeire n'okwija kubagambira ngu accountability ei ariyo naaza kubaheereza n'amazima. Amarwariro, amaizi, enguuto, amashomero, amashanyarazi byona omu myaka ena. Aha niho omunyeishengyero yaashoboorora ebi ataireho amaisho kandi na ahabw'enki ataine kucwibwa entegye. Kwata aha muntu wa buri omwe wa buriijo, amarwariro, amashanyarazi, enguuto, amaizi, amashomero, amaramizo byona Kateesi abikwatsireho. Ekikukirayo munonga Abanyeitendero njagala bategeze chairman wangye nakwakire eh, mwembi ba chairman eh. Assalamu alaikum walahi warahmatullahi wabarakatuh. Gashakwa Gerald Tugume omuri Sheema ahabwa Tayari West.